teise poole siis, kuni teise poole mingi hetkel mängis nagu päris kenasti, siis korraga või nagu sein ette või kadus oma mäng ära, et oskad sa öelda, et millest sa ei ole tigi? Ma ei oskagi praegu konkreetselt öelda, aga jah. Eks Valtersi teise poole, et esimene poole oli ta nulli peale. Teise või teine poole viskas 17 punkti eest. Et kui vahel on nad kuskilt ei saanud, siis tema nagu hoidis. Et aga ma ei oska, praegu ei oska öelda, milles see nagu see... Milles see nagu oli tingitud see. Aga siis ei tundsid ka pätsi peale, et nagu ütleme, et teile nagu jooks natuke mäng kinni või? Et mida lõppu poole? Jah, mingi, et nagu jah, natuke nagu jooksis kinni, jah. Olgas see sellel vahel, et tõesti mingi hetk oleks sohku vahetust vaja, kes oleks nagu pike palli ja siis keskpositsioonid isetel olnud natuke lahti arutanud, et eks väsimus on mängijatel nagu ikkagi kontides ja eks väsimus on peal näitab ka vabaliselt see protsentus. No jah, et meeskonna vorm on praegu päris hea, aga ikkagi lõpud nagu meil jälle vajus ära, et ei suutud ära võtta seda mängu, kuigi oli jälle põhimõttele mängus ja ikkagi ei suutud lõpud ära võtta. Ja kõige osu lendel oli esimene pool, aga tuli väga hästi veel, et teise pool tundus, et VEF-i mängijad võtsid nagu sind tihedalt peale ka, et tundsid selle taha, et pöörata sulle rohkem taha kui teise poole. Jah, mingil määral küll. Ma võib lõitaks paar märksõna, et esimese poole ja algus 4 minutiga 17 silma, kus oli puhtalt konsentratsioon, kus mängijad eksisid asja vastu, mis oli kokku lõmmitud. Ja et mängu tagasi tulime ja teine pool on Valters plus vaba visked ehk need kolme nüanssi nagu andsid selle lõptulemuse. Kas Valtersi vastu siis nagu mingi rohutu ei olnud, et ta pääs nagu ise suhteliselt nagu kerget ja visetada isegi mingi hetk võib öelda. Et kas seal ütleme, et proovisid kaitsis nagu midagi muuta ja sättida ka, et ta ei saaks niimoodi. No ta on teada, et jätkine valuse käega mees. Kui esine poole pani Jani Tšemas sulle 13, siis meil läks nagu kogu augeleks poole ajale, et selles maha saada ja et siin nagu viisimujantsi nagu vahele ja kuigi enne mängutreenerid oma vahel arutsed, et kui kahest mängist ühe mehe maha võtame, siis on võimalik seda võistkonda võita ja poole ajal siis sõnasime ära sellese. Statistika näitab, et kui need kaks mees skoorivad, siis on VEF tavaliselt väljunud võitjana mängust. Ma tahaks Joosep Toome kohta veel küsida, et palju ajakirjandus on teda kritiseeritud ja fännid on Norinfe alal, aga tundub, et viimaste mängude põhjal on ta Kalevi suurim korvpalluri. Pärast tema tagasitulekut ta ikkagi mängib paremini ka ja oma rolli just ei mängi. Aga see kõik saa oleks algada hoopis või alata, ütleme, kohe hooaja algusest, aga siin on samamoodi ei saa midagi teha, sest tuli oma põlveoppi ära meile ja eks ta vaikselt kosub, et noh, toome tulekuga on natuke mängutarkust juurde tulnud ja eks ta tõrvab selle mängu rohkem laiali ja teistel on ka rohkem ruumi. Aga ma isegi ütleks, et noh, minu silmis on ka Bamba Fall nagu päris normaalselt etteastet teinud, et siin on üks suur küsimus on, mis ma olen edasi tuletan. Põhimõtteliselt sa mängupildiga oled viimus ja sest meil tuleb, ütleme, meil on nagu ütleme parlanksis, et nii 2.50 kui 3.50 on nüüd parlanksis kiirrünnakud. Noh, vaba visked, palli kaotsed rumalad mõningad, aga see ongi selline kahe võistkonna klassi vahe tegelikult. Siin midagi ole teha. Aga ma ise mängupildiga olen, ütleme nii, et Norida võiks, aga ma olen rahul. Sa mainisid peale Unixi mängima seda, et tundub vahest, et skeleti liigub see palju parem. Tundus täna nagu oli see suhteliselt tasakaalus, et nii liikus palju kui tegi üks. Liikus ja noh, nii kui tal on, et temal on ka see aigus oma jälje, et ta oli lõpuks ikkagi väsinud ja Markot ma ei saanud kasutada, kuna Marko tegelikult hommikul ei pidanud üldse mängima. Tal oli põlveprobleem. Et nii palju kui ta andis tähtale ja Reima sai natuke nekinud.